Konsellu Nasionál Juventude de Timor-Leste, CNJTL, husu governu atu halo investimentu ba joven sira iha Timor-Leste. Atensaun ba joven sira. Prioridade barak ne'ebé governu halo ona. Ida maka governu iha ona polítikas barbarak. Prodús ona polítika nasionais ba juventude. Prodús ona planu asaun nasionál ba dezenvolvimentu juventude. Halo parseria barbarak ho país viziñu sira ba kooperasaun hodi fó oportunidade ba joven sira asesu ba traballu. Ami hanoin katak hirak ne'e de'it la to'o. Presiza investimentu barak liu iha rai-laran. Liuliu iha setór produtivu sira ne'ebé presiza joven sira-nia partisipasaun. Dezenvolve setór turizmu ne'ebé presiza joven sira-nia partisipasaun. Ne'ebé, ami hanoin katak polítika nasionál juventude iha ona, planu asaun nasionál dezenvolvimentu juventude no abordajen integradu iha ona, presiza governu investimentu. Durante ne'e ita hasoru situasaun iha nivel polítiku, ita dehan impase polítika, iha COVID, iha mós impaktu klimátika ne'ebé afeta ba dezastres buat sira-ne'e hotu, mak implika ba dezenvolvimentu iha ita-nia rai. Ami hanoin katak ho governasaun foun ne'e, bele iha seriedade ba investimentu iha programa krusiál sira para bele ajuda liután joven sira. Bele ultrapasa ka rezolve problema dezempregu, rezolve problema kiak, rezolve problema malnutrisaun iha ita-nia rai. Keta haluha like, comment, subscribe, i no mós bele fahe tutan.